Ces yog li ntawd tsam no ces peb tuaj txog rau lub zos Ncej Tsua lawm na. Ces peb yuav mus saib tus niam tais txom nyem kawg nkaus. Niam tais dab tsi no ne? Niam tais Npuag Vam los tsis yog no na yom. Ces ua ntej peb yuav mus no ces peb ho nrog rau cov niam ntxawm no sib tham rau peb mam li mus na yom. Nej mus dab tsi los? Nej nqa tshuaj, nqa tshuaj tsi os? Kuv nyob Phu Yees tuaj, kuv nrog neb tham ob peb lo lus no. Neb puas paub tus niam tais Npuag Vam los tsis yog nyob rau pem no ne? Kuv nyob Phu Yees tuaj. Neb niam phauj los? Ces kuv ho tham ntxiv me no, kuv ho hnov cov phooj ywg lawv tham tias ib zaug no tsis muaj tub nyab nrog nyob, nws tshuav nws ib tug tub cov me nyuam, uas tus txiv tuag cov me nyuam, tus niam los ho raug Nyab Laj ntes mus kaw thiab ne, ho los nrog nws nyob los puas yog ntawd? Lawv ib co me nyuam ntsuag coob coob nrog nyob. Lawv puas tsawg tug me nyuam ntsuag? Zoo li kav plaub niag xwb. Plaub niag los? Zoo li peb niag tub ib niag ntxhais xwb. Lawv nyob vaj tse puas zoo cas ne? Lawv nyob lub tsev me me nyuam luaj li lawv lub tsev liaj ntawm ntawd. Ces me me xwb los? Kuv yog Hmoob Muas, ho tus no twb tsis yog nyob Phu Yees, tus no nyob tom lub zos dab tsi tom no mas kuv tsis paub phiab. Tus no yog phiab, koj paub phiab? Koj nyob nrad los thiab? Seb koj puas yog paj niam tid, niam no txiv ntxawm niag tub no na. Yog paj niam yog leej twg kuv Koj twb yog phiab ntag yog. Ne kuv twb hais koj tias tus ntawd yog phiab no. Nws xav npog qhov ncauj tib si pom phiab ces paub phiab thiab. Yog ntawd ces, yog ntawd ces ua tsaug. Yog koj tes koj nyob nrad tuaj koj twb yog tus twg tub no phiab. Koj nyob nrad los thiab? Ha? Koj yog Yob tus ntxhais los? Tej zaum thaum ntawd tau muaj kuv kab thaum nej los pem no. Ntawd. Yog ntawd ces ua li mas es ua tsaug. Kuv yuav mus saib tus niam tais pem no ib pliag ces ua ntawd mas. Ua ntawd, yog ntawd ne yom ces tsam no peb ho, ua ntawd, peb ho mus. Ua li os. Yog li ntawd ces peb ho mus na, peb ho mus saib tus niam tais pem no na yom. Nyob pem hauv zos no ces peb ho mus saib na. Ces yog li ntawd tsam no ces tus kwv phiab ntawm no na yom, twb coj peb Hmoob hlub Hmoob ces tsam no peb twb tuaj txog rau ntawm no lawm na ces raws li tham ces tus niam tais ntawm lub tsev no ces yog lub no mas yom, cas cov me nyuam ntawm no tsis nam khaub hlab ces tej zaum kuv yuav tsis thaij lawm vim tias cov me nyuam no tsis nam khaub hlab na ces tej zaum yuav thaij tsis tau. Lub tsev no los? Cas ho muaj lub tsheb ntawm no? Tsheb ntawd yog leej twg lub ne? Cov me tub, nej pog puas nyob lub tsev? Nej pog nyob pem lub tsev pem koj ntug lub? Nej pog Vam lub tsev lub pem koj lub nram no? Lub tsheb ntawd nej tus lub os? Ha? Nuj yog leej twg? Cov kwv tij peb os? Koj mus hais, nej dhia mus hais pog pem koj los tij laug hais pog no mas. Mus hais pog los tij laug hais pog no. Ntawm no ne, lub tsheb lub ntawm no ne yom. Thov txim os, kuv yuav tsis thaij cov me nyuam ntawd rau nej pom na vim tias cov me nyuam ntawm no tsis hnav khaub hlab na ces tej zaum kuv yuav thaij tsis tau. Ces kuv mus thaij ib tug pem no peb saib tus pem no ces tus pem no txom nyem heev na, tus pem no. Me tub, tij laug hais koj no ne. Khaub ncaws ntuag ntuag zoo li nej pom no ne. Koj lub npe hu cas? Koj lub npe hu cas? Koj hu Ntsaim? Tsam. Koj lub tsev nyob qhov twg? Tsev nyob pem no. Li ntawd. Koj txiv ne? Koj txiv mus ua teb los? Koj niam ne? Nej muaj pes tsawg leej os? Nej tsev neeg muaj pes tsawg tug? Koj thiab koj npus thiab koj mem thiab tshuav leej twg thiab? Koj puas muaj muam? Koj muaj. Ntawd, txom nyem kawg nkaus li os. Nyob ib pliag no tij laug yuav qhob noom rau nej noj na. Ib pliag no ces peb yuav qhob noom rau cov me nyuam ntawm no noj na. Tuaj tij laug. Koj mus dab tsi los? Ua, cov nceb ko. Nceb ko yog nceb tsi no? Nceb liab no los? Li ntawd, tus niam tais ho los txog pem no lawm tiam sis me nyuam liab qab yog kuv tsis thaij na. Es tau tus niam tais los txog no ces kuv mam li nrog nws tham, peb mam li thaij rau nej saib na yom. Nyob zoo tag nrho rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Ntawm no ces peb Hmoob hlub Hmoob peb twb ho tuaj txog rau ntawm tus niam tais laus laus uas peb twb tau tham los dua lawm tias tus niam tais ntawm no no ces ua zaug no lub neej txom txom nyem kawg nkaus. Vim yog hais tias nyob rau tam sim no no ces tus niam tais ntawm no kuv kuj hnov rau cov phooj ywg los los yog hais tias cov kwv tij txheeb ze lawv kuj tau tham tias tus niam tais ntawm no no ces nws tau muaj li ob tug me tub tiam sis tus me tub hlob no ces nws ho nrog rau tus me tub hlob nyob, ho tus me tub ntxawg ces nws ho tau mus nyob nws tias tau tawm tsev lawm. Tiam sis ib zaug no no ces nws tus me tub hlob nws nrog nyob ntawm no no ces kuj tau tag sim neej lawm. Ces ib zaug no muaj li nws tus me tub ntawd ho muaj li plaub leeg me nyuam, ces leej niam los kuj tau raug Nyab Laj dag, ces Nyab Laj muab ntxhua mus li ub li no ces Nyab Laj kuj muab ntes mus kaw lawm thiab. Ces ib zaug no ho tshuav rau plaub leeg me nyuam nrog rau tus pog nyob xwb, ces kuj ua lub neej txom txom nyem kawg nkaus no ces kuv ho coj tag nrho rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej ho los nrog rau peb Hmoob hlub Hmoob es peb ho nrog rau tus niam tais ntawm no, nws ho tham txog ntawm nws lub neej thiab nws ho qhia ntawm nws tus kheej rau peb sawv daws tau paub ua ke. Pog, ib zaug no koj ho tham me ntsis hais tias koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe Hluas Nkauj. Koj lub npe hu li cas? Lub npe Zuag. Koj lub npe hu Zuag los? Koj yog xeem Hmoob tsi os? Hmoob Vaj. Ces lub npe hu Zuag yog xeem Hmoob Vaj no na yom. Pog, ib zaug no koj ho tham qhia txog ntawm koj lub neej uas koj ho muaj txoj kev txom nyem mus ntsib li cas rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau paub puas tau? Vaj coj tias kuv yim pab tus me tub txhua hlob poob, tshuav tus me yau tab lawv coob coob li kuv tsis nyob. Ib co me nyuam tuag kuv tus me tub hlob poob, cov me nyuam los nrog kuv nyob. No tus me nyab hlob ces raug lawv ntxias lawv muab coj mus, cov me nyuam ntsuag los nrog kuv nyob. Kuv thiaj tsis nrog tus tub ntxawg nyob, kuv thiaj mus nyob kuv txom txom nyem, vaj tse los tsis zoo, vaj tse los dab tuag, tshaib los tshaib tshaib plab, txom txom nyem. Hais rau sawv daws kwv tij neej tsa ho hlub kuv, kuj pab me ntsej muag rau kuv noj, pab ntsej nyiaj txiag rau kuv ho ua vaj ua tsev kuv nyob. Kuv hais li no mog. Pog, ib yam koj ho qhia txog tias ib zaug no ne nyob li ntawm nej tsev neeg no no ces cov me nyuam los tseem yau thiab ces kuv ho hnov tias muaj plaub leeg me nyuam. Tiam sis puas tas ib yam koj ho tham ces li yog tias tus me ntxhais thiab ib tug me tub ces tus me ntxhais ces ho mus zov qaib pem teb lawm. Nyob pem teb, wb ob leeg nyob pem teb. Kuv los es kuv tias nyob ze ze kev tsis tso siab tias ho qaib no es nws ho nyob pem teb zov qaib es kuv los. Cov qaib ntawm no yog nej zov nej li los nej ho zov nej tus li? Zov wb li. Nej zov nej li los? Zov qaib pem teb es kuv los es tshuav tus me ntxhais nyob pem teb ho tus me tub ces mus ua si es tsis tau los, es los lawv plaub tug me nus muag los nrog kuv nyob. Ces koj ho tham qhia tias tus kwv ntawd yog tus hlob ntag yom? Tus ntawd tus hlob. Ces koj ho tham me ntsis txog hais tias ib zaug no ne tus kwv no luaj li no xwb ces ib yam hais koj tsis tau muaj poj niam puas kwv? Kuv tsis tau. Ces ib zaug no tus kwv no los tsis tau muaj poj niam thiab ces koj ho mus nrhiav noj nrhiav haus tej ne, koj ho nrhiav puas nyuaj thiab koj ho mus, yam tias nej puas ua liaj ua teb li cas thiaj tau noj thiab? Ntawd tsis muaj zog ces lawv luag luag ces lawv taug kev ces yus niag laus laus koj yus mus nrhiav tsis tau noj, yus mus ua tsis tau teb li os, yus laus laus yus tsis muaj zog mus ua nplej ua pob kws los noj li os me ntxawg. Ces hais no ib zaug no ces nej ho puas tshuav li yog txhuv noj tej ntawd lawm thiab? Peb tsis tshuav li os. Peb yeej tsis tshuav li, peb muaj tej qaib pauv ciab puav peb lam noj li xwb, peb yeej tsis muaj li os. Ces ib zaug no nyob li xyoo no ne nej ho puas ua tau me ntsis teb tej ntawd thiab? Peb ua tau me me, pem kev los niag tsis los nag niag tuag tag huv mog me ntxhais. Ntawd yog, yog ntawd ces ib yam hais nyob li txhua txhua xyoo thaum uas cov me nyuam tseem yau yau los no no ces koj ho mus nrhiav noj nrhiav haus ne, nej ho ua liaj ua teb nrhiav noj nrhiav haus thiab los yog nej ho nrhiav noj li cas? Peb mus nrhiav thiab, yog ib sim neej yeej txom txom li no me ntxhais. Ib sim neej yeej txom txom ces mus tau tus txiv ces lawv muaj muaj mob mus ua npus luam los ces los muaj muaj mob ces yeej yus khwv ces yeej tshaib tshaib tshaib, yeej ua tau me me ces yeej noj me me li ntawd xwb. Yus yeej txom txom nyem yus laus nkoos li no. Tej me nyuam los xyov tes yog yus txoj hmoo cas tam sim muaj muaj mob, tus twg los tus muaj muaj mob, yog yus ib tug khwv ces yeej txom txom nyem laus nkoos li no. Tus me kwv, ib yam no ho tham me ntsis thiab, ib zaug no ntawm koj lub neej ne koj ho muaj txoj kev txom nyem los yog txoj kev phom sij los yog txoj kev nyuaj tu siab li cas rau ntawm koj tus kheej thiab? Xws li no nyob ntawm kuv yom, kuv mas ib yam hais kiag qhov ib yam hais tsis hais li cas, yog hais tias nyob ntawm yus yom mus txog qhov twg koj raug luag thuav thiab li ntawm qhov peb tseem txom nyem thiab ces niam txiv tsis muaj ces peb ua neej txom nyem no na, ces yeej tsis muaj ib tug pab txhawb nqa li ces yus yuav khwv npaum cas los yeej tsis txaus noj vim tias yus ib leeg loj na. Li ntawd yom, ces ib yam hais ib zaug no ces yog hais tias koj ne ho nyob tsev ua liaj ua teb los yog koj ho mus ua dag ua zog thiab? Kuv ces pom lawv laus ces kuv nyob tsev ua teb xwb os. Koj nyob tsev ces ua teb thiab yom? Yog li ntawd ces ua li ntawd ces koj ho puas muaj ib lo lus hais yog pog ib yam hais tias ho muaj cov phooj ywg los yog lawv ho xav pab txhawb nqa neb ne, neb ho xav kom lawv pab txhawb nqa neb li dab tsi, khoom siv dab tsi tej? Ntawd nyob ntawm kuv pog qhov ntawd na. Yog tas kuv twb tsis paub hais thiab, kuv kuj xav tias lawv pab ntsis mov noj, lawv pab ntsis nyiaj txiag kuv ua tsev kuv nyob, seb lawv hais cas. Ntawd ces txhais tau tias ib yam ntawm qhov yog tias yus xav tau txoj kev pab tshaj no ces yog tias mov noj thiab yog ntawm lub tsev xwb yom. Ces yog li ntawd peb ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg saib sawv daws yom, ntawm no ces kuv twb ho los nrog rau tus pog los yog tias tus kwv ntawm no uas ua lub neej txom txom nyem ib yam peb twb tau tham dua los no lawm. Ces ib zaug no, pog, ib zaug no kuv ho thaij koj lub tsev me ntsis me ntsis mus rau lawv saib os. Ces kuv ho thaij tus pog ntawm no lub tsev me ntsis me ntsis rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau nrog saib ua ke thiab. Yog hais tias nej leej twg ho xav pab txhawb nqa los yog hais tias ho muaj pluaj siab hlub txog rau tus pog ntawm no no los nej ho sau ntawv rau Moob Hlub Moob es Moob Hlub Moob mam li rov teb rau nej ne yom. Ces yog li ntawd es tsam no peb tsoom phooj ywg sawv daws nej ho nrog rau kuv peb ho mus saib tus pog ntawm no lub vaj lub tsev ne yom. Ua ntej no kuv tsis nco qab lawm, me kwv koj lub npe hu cas? Kuv npe hu Nuj no. Nuj, koj yog xeem Hmoob tsi os? Xeem Vwj os. Xeem Vwj los? Koj tus kwv yau no ne? Kuv kwv yau no, nws npe hu Foom Theeb no. Foom Theeb los? Es tshuav ib tug kwv yau thiab yog? Ces ib zaug no nej peb leeg kwv tij ho ib tug muam yom? Koj tus kwv yau ntawd lub npe hu cas? Hu Phiab no. Phiab no los? Ib zaug no koj tias pog tias nws mus de nceb los? Nws mus ua si. Mus ua si los? Es tus me ntxhais ne lub npe hu cas? Tus me ntxhais ces lub npe hu tias Ntsa Lias no na. Ntsa Lias no yog? Yog li ntawd ces peb tsoom phooj ywg sawv daws tsam no peb ho los mus saib nkawd lub vaj lub tsev na yom. Sawv daws ho los saib lub vaj lub tsev ua ke. Yog ntawd ces kuv ho thaij nws lub tsev me me quav pog. Ces yog li ntawd tsam no peb ho los mus saib lub vaj lub tsev ua ke ne yom. Tus me kwv, tsis nco qab lub tsheb ntawm no yog koj khwv yuav los yog leej twg ho yuav rau koj? Tsheb na. Lub tsheb koj ces peb tsis muaj nyiaj yuav tab sis yuav ntev ces coj mus thauj thauj nra ces nws piam tas thiab na. Ces yog ib yam tias nom tswv Nyab Laj lawv pab nyiaj yuav thiab yom. Ces ntawd peb mus saib hauv tsev me me na yom. Ces kuv thaij neb lub tsev me na kwv na. Ntawm no yog lub txaj pw na. Lub txaj ntawm no yog pog lub los? Tsev to to qhov heev na, nag los ces nag yeej txawv txawv heev os. Rau tsev no ces to qhov tag, vuas tawg tag lawm na. Yog peb leej twg ho pab no los ho pab hlub txog tus niam tais ntawm no thiab na yom. Lub tsev nyob no. Ntawm no li yog khoom siv hauv vaj hauv tsev na. Khoom siv hauv vaj hauv tsev os, tshuav li no lawm xwb. Ntawm no yog lauj kaub tais diav na yom. Ntawm no yog lauj kaub tais diav na yom. Ntawm no yog lub txaj. Tus me kwv, lub txaj pem no yog leej twg lub? Cov me tub li puas yog? No tsis muaj ntau thaiv ces lam muab daim npaj khauj khauj no coj los thaiv xwb na. Thaiv zoo yam nej pom ntawm no. Es pog, nej li txhuv noj nyob rau qhov twg os? Tshuav qhov no xwb ntag los? Ces ib yam hmo no ne nej puas tshuav txhuv noj lawm? Hmo no puag tim tshav nkawd ib qho peb hmo no nkawd tias lawv tsis muaj thiab no ncia es lub hnab qhuav ncia yuav los lawm pem teb. Koj nyuam qhuav mus thov los tiam sis lawv ho tsis muaj los? Ua ntawd mas, yog li ntawd no ces ib pliag no kuv li muab me ntsis nyiaj no koj ho mus yuav rau nej noj hmo no. Ntawm no yog lub vaj lub tsev na. Tsis quaj pog mas, tsis quaj mas, tsis quaj, tsis quaj. Ib pliag no kuv mam li muab qho nyiaj koj mus yuav txhuv rau cov me tub me nyuam ho tau noj hmo no rau. Tsis quaj, tsis quaj mas, txhob quaj lawm, txhob quaj lawm. Ib pliag zog no kuv mam li muab qhov nyiaj rau koj ho mus tau yuav txhuv rau cov me nyuam noj hmo no. Txhob quaj na, txhob quaj. Tsis quaj, tsis quaj, tsis quaj lawm, txhob quaj lawm. Ib pliag los no no ces kuv li muab qhov nyiaj nej ho mus yuav txhuv ua hmo noj. Ua ntawd lub tsev ces khaub hlab tag li no lawm na, tom tom qhov li no lawm. Lub tsev me me xwb os es thiab zos. Kuv ho thaij rau tag tsev rau nej sawv daws tau saib ne yom. Ub, nag yuav los lawm kwv Phiab. Ntawm no yog lub tsev na. Saib no, paub tsis tag. Tsev xov duab zoo yog nej pom ntawm no na yom. Tus muam no yog leej twg? Koj niam nyob ntawm zos no? Cas zoo li kuv twb paub koj xwb ne yom. Puas yog koj tawm ua YouTube thiab puas yog? Koj ua YouTube thiab puas yog? Ces li ntawd na. Sab tom no ces zoo yog nej pom ntawm no na. Ces yog li ntawd es zoo lub ntuj dub dub los nag thiab ces tej zaum kuv yuav rov qab mus tsev lawm. Es peb ho sib ntsib li no, peb mam sib ntsib dua lwm zaug na. Yog li ntawd ces xyov mas nyuaj nyuaj ces cia kuv mus saib tom no lawv puas muag txhuv yom, es kuv ho yuav txhuv los rau lawv. Yog lawv tsis muag no los kuv mam li nqa ib qho nyiaj los lawv. Yog lawv muag no ces kuv yuav me ntsis txhuv rau lawv rau, kuv mam li los mus tsev na. Sab ntawm no ces tawb ntsa yeej zoo no tag lawm na yom. Ces yog li ntawd sib ntsib dua na. Ces yog li ntawd tsam no ces peb ho tuaj mus yuav me ntsis txhuv coj los rau tus niam tais ntawd peb yuav rov qab mus tsev na. Tsam no ces ntshe kuv mus tsis yeej tsev lawm, yeej hais tias kuv ntsib nag li os vim nag los hlob heev lawm. Ces tej zaum yeej mus tsis yeej tsev li lawm. Ntawd peb ho lam yuav li yog 10 lus xwb na yom. Vim tias kuv tuaj deb deb rau ciam teb ntawm no ces kuv los kuj muaj ntau ntau qhov nyuaj kawg nkaus thiab ces lam yuav 10 lus li no ua ntej na. Yog hais tias peb ho pab tau qab no los peb Hmoob hlub Hmoob mam li ho rov pab dua. Tsam no ces kuv ho pab li 10 lus ua ntej na. Ntawd. 160 đúng không nhỉ? Rồi. À, có bim bim không? Có. Cho em 40 gói đi. Peb yuav thaj nqa rau cov me nyuam tom ne. Chị bỏ vào một cái túi cho em đi. Kiểu bóc ra ấy, bỏ một cái túi cho em đi. Bóc ra. Thế hay là lấy cái to nhỉ? Cho nó Không, dễ. Em lấy cái bé thôi. Lấy cái bé à? Để em mang ra kia ra chia cho trẻ con. Không cần phải bóc cũng được, xong bỏ vào cái túi xách thôi. Thì cũng được đi. Bỏ vào cái to này không xách thôi. Rồi, rồi. Muối vịt 20.000. Rồi, ok. Chị cho một em ra xe nhá. Em không cầm được. Nag los. Ây da. Thùng à? Thôi em đè vào thôi, không sao. Ho yuav thaj mus rau cov me nyuam tod ne yom. Rồi, ok. Ntawd peb ho mus ua ke na. Peb ho nqa cov txhuv thiab nqa cov thaj ntawm no mus rau cov me nyuam puas tas coob coob nyob rau tod na yom. Puas tas kuv pom cov me nyuam coob nyob rau tod tiam sis tsam no nag los los lawm ces ntshe kuv pais mus tsev mus thiab zaum no mas nyuaj tshaj li lawm. Tiag zaum no tias. Tuaj tom no tij laug muab thaj ne. Los tom tsev no tij laug muab thaj ne. Los lawm. Yuam kev tsis yog ne. Zoo li kuv mus yuam kev lawm sub. Yuam kev yog tiag sav. Nyob pem no, kuv mus yuam kev no ne. Ua cas ho mus yuam kev zoo no thiab no. Yuam kev tiag, tsis nco qab kev no ces thiaj yuam kev pem no lawm. Tsis no thiaj mus tau mas yom. Cov me nyuam coob coob pas tag no mus twg tag ne? Cov me nyuam coob pas tag no mus twg tag lawm? Cov me nyuam coob pas tag no mus twg tag ne? Mus tsev tag lawm. Yuav qhaub nom cov me nyuam no. Los tiag yuav dag na. Kwv na, koj txais no yog 11 cov txhuv. Ib co txhuv nqa mus nej ho tau mos na. Tsis ua cas. Tus me tub no, poj no, es lawv mus tsev tag los? Es ho tshuav tus me ntxhais tom no ces muab pob qhob noom koj. Coob coob no puas yog? Coob no puas yog? Na, noj qhob noom na. Tho qhob noom li no na. Tho, muab faib sawv daws faib leej ib pob. Tau. Ha? Tab tom coob coob thiab. Muab pob no tij laug faib no ne. Koj pab kuaj kuv thiab. Pab kuaj. Tuaj tom no, sawv daws tuaj tom no. Cov me nyuam peb lawv tsev tag thiab. Cov peb noj thaj na, tuaj kuv muab thaj nej na. Muab qhob noom, noj qhob noom. Kuv mus tsev lwm zaus tuaj, yog tias lawv ib yam hais ho sib tham, yog tias peb Hmoob hlub Hmoob peb ho pab tau li cas no los kuv li rov qab hu rau koj na. Mus ntawd kuv mus lwm zaus saib tuaj no ho tuaj tsham kuv. Yog li ntawd ces kuv mus na yom. Li ntawd ces peb mus tsev yom. Mus tsev tsam nag los.